En sık aldığımız sorulardan biri de horlamanın tedavisi olup olmadığı. Horlama sanının aksine burundan gelen bir ses değil, solunum yolunun arka bölgesinde oluşan bir olaydır. Horlamanın tedavisinde horlama apareylerini kullanıyoruz. Hastalarımızın uyumunun çok yüksek olduğu bir tedavi seçeneğidir. Horlama apareyleri uyku esnasında alt çenenin geriye düşmesini engelleyerek solunum yolu açıklığının korunmasını sağlar. Böylece horlamanın önüne geçmiş oluyoruz. Tedavi süresi yaklaşık olarak 2 yıldır. Horlama apareyleri tek parçadır. Alt ve üst çeneye birlikte oturur. Uyku apnesi teşhisi alan hastalarımızda da sıklıkla kullanmaktayız ve çok iyi sonuçlar alıyoruz.